Имам Малика аьлла: ومن أراد النجاة فعليه بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. КӀелхьарвала ша лууш верг, тӀаьхьавозийла и Къуръанна а, суннатна а. КӀелхьарвала лууш верг ша жоьжахатех, тиларшах, иза тӀаьхьаволийла Къуръанна а, суннатна а. والسنة سفينة نوح. Суннат иза Нухь-пайхамаран хӀордкема санна ду хьуна иза. من ركبها نجا. Цу хӀордкеман тӀеваьлларг кӀелхьарваьлла иза. ومن تخلف عنها غرق. Амма цу хӀордкемах тӀаьхьасецнарг иза хи буха вахана. ТӀаккха хӀокху дийцаре вай хьаьвсича, хӀокху дешнашка вай хьаьвсича, чӀогӀа чулацаме дешнаш ду уьш. Уьш Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан замангахь Дала хи доллал, дуьне хи буха дахийтина. ТӀаккха хӀунда аьлча Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къомо керстанал дина дела. Уьш хи буха бахана, кӀелхьарвала меттиг ца хилла цхьанна а Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀордкеман тӀеваьлча бен. Ур-атталла Нухь-пайхамаран кӀант, иза а кӀелхьар ца ваьлла хи буха вахарх. Цунна моьттуш хилла ша лекхачу лома тӀе ваьлча кӀелхьарвер ву. Делахь оцу лома тӀе ваьлча кӀелхьар ца ваьлла иза. Цхьа адам кӀелхьар ца даьлла, Нухь-пайхамаран хӀордкеман тӀедаьлларг бен. Цундела иштта ду хьуна суннат а. Цу Нухь-пайхамаран хӀордкема санна ду хьуна суннат. Оцу суннатан тӀаьхьаваьлча бен хьо кӀелхьарвер вац хьуна тиларшах, харцонашах, вочу хӀуманах хьо кӀелхьарвер вац хьуна суннатан тӀаьхьаваьлча бен. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатан хьо тӀаьхьавозакх, Нухь-пайхамаран хӀордкеман тӀеваьлча санна, хи буха вахарх хьо кӀелхьар ма валлара, тиларшах хьо кӀелхьарвер ву, бидӀаташах хьо кӀелхьарвер ву. Цу хӀордкеман тӀеваьлларг кӀелхьарваьлла, и тайпа элчан, Ӏалайхиссалам, суннатан тӀаьхьаваьлларг кӀелхьарваьлла. Амма элчан суннатан тӀаьхьа ца возуш, тӀаьхьа ца возуш бух тоьхнарг, я бидӀаташна тӀаьхьаваьлларг, иза цу хӀордкеман тӀе ца возуш бух сецволу стаг хи буха вахар терра, тиларш чу гӀур ву иза, бидӀаташ чу гӀур ву иза, тӀаккха хӀаллакьхиларе гӀур ву иза. ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. Баккъалла хӀокху уммат чаккхе иза тайийр ма яц, хӀокху уммат хьалхе тайина йолчу хӀумано бен. ХӀара уммат чаккхе дика хир ма яц, хӀара уммат хьалхе дика хилийтина долчу хӀумано бен. Вай уммат хьалхе, сахьабаш, табиӀинаш, уьш дика хилийтина болу хӀума хӀун дара? Иза Къуръан, суннат дара-кх. Делахь цу Къуръанан, суннатан тӀаьхьабаьлча, хӀокху уммат чаккхе, вай, тӀаккха вай церан санна хьал талур ду-кх вай. Иштта дозалла ду суннатан тӀаьхьавазар, и цхьа некъ бу-кх кӀелхьарваларан некъ.